Isor he biswasi khan logote koi dise, "Bhoi nakhabi, moi apuni khan logote thakibo aru modot kuri dibo." Etu nisina sob manu bi etu tu life te thaki dibole mon jai. Hoile bi jetia jai kene circumstances face kure, etu time te confidence pora Isor tu enaka ekdam takat pora ami logote kam kure koa tu kobole napari jai. Kila mane etu tu dunia takat laga kam nahoi. Kintu Jehovah laga hoa karone ami khan Isor pora ami khan logote takat pora kam kuri dibole tu kunba jaga te mon choto thakile bi biswas rakhibole lagi jai de. Kunba jaga te kuribole mon thakile bi control kuribole lagi jai. Kunba jaga te mon te ekdam hurt kuri di kene dekhai dibole mon, revenge lobole mon thakile bi Isor logote he di di kene nomro te ahibole lagi jai de. Teneka hoile Isor toh ami khan logote kam kuribole pare. Ekta live wire te current thakile tu ekdam powerful thaka nisna. Pobitro Atma tu biswasi khan logote ekdam takat pora activate kuri kene thaki de. Etu karone Satan tu ketia bi ahi kene biswasi khan ke chubole napare. Etu dikhibole nahole bi chubole pare laga gaon mongso te ekdam trials, temptation face kuri kene thakile bi Isor logote he di di kene nomro te ahibi. Teneka hoile tu dikhibole napara atma laga life te Pobitro Atma tu ekdam takat pora kam kuri loi de. Ami laga ministry te ekdam critical laga situation ekta log kurise. Misa misi pora ami laga mon bia kuri dia laga time ekta. Ami bi etu tu khushi pa nai. Hoile bi etu loi kene ki faida? Isor laga kam te etu khan chulibole bi nahoi. Etu karne ami etu khan sob Isor logote he di di kene fasting and prayer te jai ase. Etu time te Isor para ami ke vision eta dikhai dise. Ami church eta te jai thakise, kintu etu khan tu ase Isor logote thik biswas narakha manu khan ase, enaka koise de. Tai khan bi ami khan nisina gana gai, prarthana kurie, hat uthai kene manu karne bi prarthana kuri thakise. Ami etu laga church te jai kene kneel down kuri kene prarthana kuri thakise. Aru tai khan laga hat loi kene ami laga opor te di kene prarthana kuribole koshish kuri thakise. Kintu ami bishi hushiar thakise. Kila mane etu khan tu Isor logote thik biswas nathaka manu khan ase koa karne tai khan ahi kene ami ke round kuri dise de. Aru ekdom chilai kene, "Isor tai ke bless kuri dibi de," enaka ami karne prarthana kuri kene aste aste ami laga usor te ahi jaise. Ami laga opor te hat rakhi kene chubo karne. Ami laga mon te tu ekdom manga he nai. Kintu ami kneel down kuri kene he, suku tu bon kuri loi kene, chupchap Isor logote he prarthana kuri thakise. Tai khan ahi kene ami ke chuise de. Kintu jitia tai khan ahi kene ami ke chuise, eke bar pora current short kuri dia nisna tai khan ke philai dise. Etu nisna ekjon biswasi tu thik pora Jisu Krista logote thakile mane, Satan tu ketia bi ahi kene chubole napare de. Kintu etu laga dunia te ekdom apuni ke attack kuri kena ahi thakile bi, ketia bi gaon mangso laga icha para etu khan ke jawab nadibi. Kila mane etu tu Isor laga icha, tai logote biswas rakha laga kam he ase. Tini hoile Isor laga mohima tu ami khan logote dikhi pabo de. Hoi, Satan tu ahi kene jukabole tu paribo. Nahoile bi mon te shanti khan tu chingi dibole ekdom alag alag tarika para ahi kene disturb bi kuribo. Kintu hushiar thakibi aru mon te positive thakibi. Larai tu Jehovah laga hi ase. Ami khan gao mangso laga phutani pora, dunia laga life laga challenges khan logote larai kuri kene thaki jaise koile tu eku kam nachulibo atma laga life te. Atma karne tu atma te he thakibole lage. Oi, biswasi khan laga life tu asani nohoi. Ketiaba jui julai dia nisna mon tu ephale ophale ja laga time bi thaki jai. Kintu ami khan bi surrender kuri di kene he biswas te thakibo laga time bi thaki jai de. Finally, ami prarthana kuriye. Jitia apuni ekdom bia laga din face kuri kene mon tu ephale ophale jai jai, apuni laga mon te shanti thaki dibole nimite hodai Jisu logote he focus kuri kene thakibi. Biswas rakhibi. Mon choto nakuribi. Isor tu hodai ami khan laga usor te he thaki ase de. May God bless you and stay blessed always. Amen. Jai Masih.